Hais nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus na, zoo siab txais tos nej sawv daws los koom nrog kuv na. Ces hnub no kuv yuav mus tham txog ntawm ib tsab xov xwm uas kub thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Ces lawv twb muab tham ua ntu zus los lawm tiam sis nej muaj ib txhia tsis pom na, nej muaj ib txhia tsis pom thiab cov uas lawv tham ntawd ces ib txhia lawv twb tsis paub qhov tseeb yog vim li cas ces lawv tsuas muab tso thiab tsuas muab tham me ntsis pub rau peb mloog xwb, lawv twb tsis paub hais tias qhov tseeb yog vim li cas. Ces hnub no kuv mus tshawb nrhiav tau qhov tseeb ces kuv yuav muab los tham thiab muab tso rau peb sawv daws tau saib na, muab tso rau peb sawv daws tau saib thiab kuv yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog saib qhov tseeb yog vim li cas na. Hais txog ntawm qhov xov xwm ntawm no ces ob kwv tij Hmoob Xyooj muab ib tug poj niam ntaus sab kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd xwb, cov kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no tseem muab tus poj niam ntawm no ib tug yawm yij na, muab ib tug yawm yij lossis tus txiv hluas na, tus txiv hluas ntawm no ntaus txhais ntsej tu tas thiab ces ib pliag kuv yuav muab tso rau nej sawv daws saib na. Thov caw nej sawv daws npaj siab mloog thaum pib mus txog thaum xaus nej thiaj nkag siab na thiab nej thiaj li pom zaj movie lossis zaj video ntawd na. Hais txog ntawm qhov xov xwm ntawm no ces tshwm sim nyob rau Nyab Laj qaum teb na, nyob rau Nyab Laj qaum teb, tiam sis kuj tsis yog hais tias nyob rau yav qaum teb thiab kuj tsis yog hais tias nyob rau qab teb, tiam sis nyob rau yav qaum teb tiam sis yuav nyob ze ze rau ntawm nruab nrab teb thiab na. Ces qhov xov xwm ntawm no tshwm sim nyob rau ntawm lawv lub xeev Xeem La na, tshwm sim nyob rau ntawm lub xeev Xeem La lub huaj Xeem Mav na. Ces qhov teeb meem ntawm no ces kuv mus mloog tus poj niam uas raug ntaus ntawm no ib tug nus tham ces xws li tus poj niam ntawm no tus nus tham ces qhov teeb meem ntawm no ces yog vim ob tug txiv neej nkaus xwb no na. Ces qhov teb uas lawv sib txeeb ntawd ces yeej ib txwm yog tus poj niam li. Ces tus poj niam ntawd daim teb ces nws twb ua tau los ntev lawm ces ob tug txiv neej ntawd ces nws ho hais tias yog tus txiv neej ntawd no ces lawv thiaj li tuaj txeeb na, lawv thiaj li tuaj hais tias tus poj niam ntawd tuaj ua hla nrim teb rau ntawm ob tug txiv neej ntawd lawm, tuaj hla cem dej cem av lawm no na. Ces qhov av ntawd ces yeej ib txwm yog tus poj niam li, thaum xub thawj ces tus poj niam los luaj no na, los luaj ua tiam sis ob tug txiv neej ntawd ho los ua hla rau ntawm tus poj niam ntawd lawm ces nyob txog niaj hnub niam no ces tus poj niam ho ua hla rov qab mus no ces ob tug txiv neej ntawd hais tias tus poj niam ntawd ua hla tuaj rau ntawm ob tug txiv neej ntawm no hov lawm. Ces nkawd thiaj li tau sib cav na, nkawd thiaj li tau sib cav tiam sis tus poj niam ntawm no los yog ib tug poj niam uas qhov ncauj muaj ntsis ntau thiab ces ob tug txiv neej ntawm no pheej cav tsis yeej. Thaum ntawd ces ob tug txiv neej ntawm no yeej npau taws kawg lawm na, yeej npau taws kawg lawm, yeej xav ntaus nws kawg lawm. Tiam sis tus poj niam no nws tsis nyob twj ywm na, nws tsis nyob twj ywm, nws tseem hais tias yog hais tias ob tug txiv neej ntawd nws yuav ntaus ces ntaus no na, nws yuav ntaus ces kam tsis ntaus no yeej twv rau ob tug txiv neej ntawd na, yeej sib twv rau ntawm ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawd hais tias ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawd yuav ntaus ces kam tsis ntaus no ces pheej twv rau ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawd ces nkawd thiaj li tau ntaus na. Ces txawm hais tias nkawd yuav npau taws npaum li cas los nkawd yeej tsis kav ntaus tus poj niam ntawd li, tiam sis tus poj niam ntawd pheej los twv rau ntawm ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawd kom nkawd ntaus no ces nkawd thiaj li tau muab tus poj niam no ntaus sab kawg nkaus li. Nkawd tau rho ib rab qw na, ib rab qw kuv tsis paub hais tias hu li cas tiam sis nyob rau ntawm peb lub zos no ces peb hu hais tias rab qw lij ncuaj no xwb. Tiam sis nyob rau ntawm nej lub zos ces kuv tsis paub tias nej hu li cas. Cov qw uas cov laib pheej muab coj mus sib ntaus na, pheej muab coj mus sib ntaus ces yog cov qw ntawd na. Ces ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no tau muab rab qw ntawd ntaus tus poj niam sab kawg nkaus li. Tiam sis qhov zoo uas kuj tau muaj ib tug poj niam uas nws nyob rau ntawm no thiab ces tus poj niam ntawd kuj tuaj tiv thaiv thiab na. Yog tias tus poj niam ntawd tsis tuaj tiv thaiv no ces tej zaum yuav muab tus poj niam ntawm no ntaus tuag los kuj tsis paub thiab na. Thaum uas ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no nws yuav ntaus tus poj niam ntawm no ces nkawd kuj muab ib lub xov tooj rau nkawd ib tug kwv tij thaij thiab na. Ces nkawd muaj li peb tug ces nkawd muab ib lub xov tooj rau ib tug thaij ces ob tug mus ntaus na. Ho xws li tus poj niam uas raug ntaus ntawm no ces nws kuj muaj ib tug ntxhais uas muaj li 13 xyoo nyob rau ntawm no thiab. Ces tus poj niam ntawd nws tus ntxhais thiaj li tau muab lub xov tooj thaij cia thiab na. Ces hais txog qhov teeb meem ntawm no no ces kuv saib ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no ua siab zog lawm. Ib tug poj niam xwb nej cia li muab ntaus sab tas npaum li no ces kuv saib ces nej kuj ua siab zog lawm. Tiam sis ib qho twb yog vim tus poj niam ntawm no nws tsis nyob twj ywm, nws tsis cav nws xwb ces nws tseem mus twv lawv ntaus thiab na, nws tseem mus twv rau ob tug txiv neej ntawm no ntaus thiab. Yog hais tias ib tug poj niam los sib twv yus ntaus li no no ces tej zaum tsis hais nej, tej zaum ntshai kuv los kuv yeej yuav ntaus thiab. Vim hais tias ib tug poj niam los twv yus li no no ces kuj ua rau yus npau taws thiab na. Ces poj niam ces muaj ib txhia ces lawv hais tias yus ntaus tsis tau nws no ces yus yuav dev no na. Ces poj niam ces ib txhia ces hais tias yus ntaus tsis tau nws ces yus yuav dev no ces kuj ua rau yus npau taws thiab. Tus poj niam ntawm no los kuj mus tau twv rau ntawm ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no tias ces nkawd thiaj li tau npau taws ces nkawd thiaj li muab ntaus sab tas npaum li no na. Thaum uas lawv muab tus poj niam ntawm no ntaus sab tas npaum li no ces lawv thiaj li khiav mus lawm. Tam sim no ces tus poj niam ntawm no lawv tab tom coj mus rau ntawm tsev kho mob lawm thiab. Lawv tab tom coj mus rau ntawm tsev kho mob lawm thiab ces lawv mam li rov qab los tu ntawm cov plaub ntug ntawm no na, lawv mam li rov qab los tu cov teeb meem ntawm no. Thaum uas lawv los tu cov teeb meem ntawm no rau ntawm lub tsev tu plaub tu ntug ces cov kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no lawv kuj muaj li ob peb tus thiab. Ces tus poj niam ntawd kuj muaj li ob peb tus thiab, tus poj niam ntawm sab ces kuj muaj li ib tug dab laug thiab ib tug txiv hluas kuj mus nrog lawv sib cav txog qhov teeb meem ntawm no thiab. Ces kuv tsis paub hais tias tus poj niam ntawm no nws puas muaj txiv lawm los tsis muaj, vim hais tias tsis hnov lawv hais txog nws tus txiv na. Lawv hais tias tus dab laug thiab tus yawm yij no xwb na, ces tus dab laug thiab tus yawm yij mus nrog ob peb tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no sib tham ces thaum kawg ces kuj ua rau ob peb tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no npau taws. Xyov lawv sib tham mus zoo li cas ces ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no npau taws ces lawv yuav muab tus poj niam uas rau ntau ntawm no ib tug dab laug ntau no na, yuav muab tus dab laug ntau no. Ces tus txiv hluas thiaj li sawv los tiv thaiv na, thiaj li sawv los tiv thaiv tsis pub ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no ntau tus dab laug no ces ob tug kwv tij Hmoob Xyooj lossis ob txiv tub Hmoob Xyooj ntawm no thiaj li tau muab tus poj niam ntawm no tus txiv hluas ntawm no ntau yam uas sab kawg nkaus li, muab txhais ntsej ntau tu tas sab tshaj plaws li ces lawv twb coj mus rau ntawm tsev tshuaj tsev kho mob lawm thiab. Ces tsis hais nej tsis hais kuv, peb sawv daws saib los ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no yeej ua dhau ceg zos lawm, yeej ua dhau ceg ua siab zos lawm. Tsis yog hais tias ntau tus poj niam ntawm no xwb, tseem muab tus poj niam uas raug ntau ntawm no ib tug txiv hluas txhais ntsej ntau tu tas thiab. Qhov uas ob tug txiv neej kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no ntau tus poj niam ntawm no ces kuj yog hais tias tus poj niam ntawm no twv rau ntawm ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no ntau ces nkawd thiaj li tau ntau. Tiam sis nkawd tseem mus ntau rau ntawm tus poj niam ntawm no ib tug txiv hluas thiab ces kuv xav hais tias tej zaum ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no yeej ua dhau ceg zos lawm thiab na. Ces kuv yuav muab tso rau peb sawv daws saib tag nrho, yog hais tias muaj dab tsi no los kuv mam li rov qab tham pub rau peb sawv daws mloog dua na. Yog hais tias nej xav saib tag nrho no ces nej mam li mus tshawb nrhiav rau saum YouTube ces lawv yeej tsoo coob coob nyob rau saum YouTube na. Ces kuv muab txiav pov tseg tas thiab kuv muab plooj tas lawm no los thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Tsis yog hais tias kuv tsis tso rau nej saib, kuv yeej tso thiab tiam sis kuv txiav ib txhia pov tseg tas lawm. Txoj kev txoj cai nyob rau saum YouTube yog hais tias peb tso tej qhov uas txaus txaus ntshai li no ces nws txhom rau YouTube txoj cai ces kuv yuav tsis muab tso tag nrho rau ntawm no rau peb sawv daws saib thiab. Tej qhov uas ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no muab tus poj niam no ntau sab sab no ces tej zaum kuv tsis muab tso rau peb saib no los peb sawv daws txhob xav li cas thiab. Ces kuv twb muab tso rau nej sawv daws saib tas lawm. Raws li nej pom nyob rau ntawm kuv ib sab uas kuv muab tso rau nej saib tas ces ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no ces ua heev kawg nkaus li na. Ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no ces ua heev kawg nkaus li, thiab muab tus poj niam ntawm no ntau sab kawg nkaus li. Raws li peb saib mas ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no los sis yog ob txiv tub na, ob txiv tub Hmoob Xyooj ntawm no mus koom ntau ib tug poj niam xwb, ces ib tug poj niam li no tiam sis ob txiv tub Hmoob muab tus poj niam ntawm no ntaus li no ces pib saib mas tsis yog lawm na, pib saib mas tsis yog lawm. Ces ob tug kwv tij Hmoob Xyooj lossis ob txiv tub Hmoob Xyooj ntawm no yeej ua dhau ceg zos lawm na, yeej ua dhau ceg zos lawm. Ib tug poj niam xwb tsis tsim nyog uas ob tug txiv neej yuav muab ntaus li no na, ces ib tug ntaus xwb twb txawv lawm, tsis tsim nyog ob tug yuav muab ntaus li no na. Uas ntaus no tsis yog hais tias yuav rho tes ntaus xwb, tseem muab ib tus qau uas lawv pheej coj mus sib ntaus ntawd ntaus thiab ces sab kawg nkaus li na. Thaum uas ntaus tas li no lawv coj mus rau tsev kho mob tas lawm, ces tus dab laug thiab tus txiv hluas mus hais tseem muab tus txiv hluas ntawd ntaus txhais ntsej tu tas thiab, ntaus txhais ntsej lossis ntaus lub pob ntseg tu tas li ntawd thiab. Ces pib saib mas ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no yeej ua dhau ceg zos lawm na. Peb cov uas nyob deb ces peb pab tsis tau, peb pab tsis tau, peb tsuas muab tham thiab muab ua xov xwm saib yog vim tus poj niam ntawm no los yog vim yog ob txiv tub Hmoob Xyooj ntawm no na thiaj li muaj tej teeb meem zoo li no thiab ob tug kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no los kuj tau muab tus poj niam ntawm no ib tug txiv hluas ntaus sab kawg nkaus li. Sawv daws pab xav saib yog tim leej twg na. Nej cov uas nyob ze no los nej ho mus pab thiab na. Nej cov nyob ze no los nej ho mus pab rau ntawm tus poj niam ntawm no, tu tus poj niam ntawm no roj plaub saib yog vim li cas ob tus txiv neej kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no yuav muab tus poj niam ntaus sab tas npaum li no thiab yuav muab tus poj niam ntawm no ib tug yawm yij ntaus txhais ntsej tu tas li no na. Ces nej cov nyob ze no los nej ho pab rau ntawm tus poj niam ntawm no mus tu tus poj niam ntawm no roj plaub ntawm no thiab na. Ces kuv tsuas muab tham luv luv li no rau peb sawv daws tau mloog xwb, yog hais tias tom ntej no muaj li cas ntxiv no los kuv ho rov qab tham pub rau peb sawv daws mloog dua na. Ces thaum kawg no kuv tsuas thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, ces peb mam rov qab sib ntsib dua.